Yeˍsuˆ. 1 น้ำเดียวชนะความตาย ผู้ยกบาปมากมายให้คนทุกคน พระเยซู พระเยซู ข้าจะร้องออกพระนาม และเกรงขามพระผู้ยิ่งใหญ่ มอบชีวิตเป็นบูชา พระเยซู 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 เป็นพระเจ้า ผู้ครอบครองสวรรค์โลกา พระองค์คือราชาแห่งนิรันดร์กาล พระเยซู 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 หนึ่งทางเดียวที่พระบิดา ผู้ทรงไถ่เรามาจากความมืดมน พระเยซู พระเยซู ข้าจะร้องออกพระนาม และเกรงขามพระองค์ผู้ยิ่งใหญ่ มอบชีวิตเป็นดวงใจ พระเยซู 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 ข้าจะร้องออกพระนาม และเกรงขามพระองค์ผู้ยิ่งใหญ่ มอบชีวิตเป็นดวงใจ พระเยซู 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 เป็นพระเจ้า พระเยซู พระเยซู เป็นพระเจ้า เพลงต่อไปนะคะ ขอให้พวกเราที่จะส่งเสียงโห่ร้องออกมานะคะ ว่าพระนามของพระองค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยยิ่งใหญ่ขนาดไหน จงสรรเสริญพระเจ้าเถิด เปล่งเสียงโห่ร้องถวาย จงเข้าไปในพระวิหาร และนมัสการพระองค์ พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งขึ้นด้วยฝีพระหัตถ์ พระนามพระองค์ยิ่งใหญ่ สมควรสรรเสริญ ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า ร้องสรรเสริญพระนามพระองค์ ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกัน ร้องเพลงและเต้นรำถวาย สรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกๆสิ่งที่หายใจ จงสรรเสริญพระเจ้า จงสรรเสริญพระเจ้าเถิด เปล่งเสียงโห่ร้องถวาย จงเข้าไปในพระวิหาร และนมัสการพระองค์ พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งขึ้นด้วยฝีพระหัตถ์ พระนามพระองค์ยิ่งใหญ่ สมควรสรรเสริญ ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า ร้องสรรเสริญพระนามพระองค์ ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกัน ร้องเพลงและเต้นรำถวาย สรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกๆสิ่งที่หายใจ จงสรรเสริญพระเจ้า ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า สิ่งที่หายใจ จงสรรเสริญพระเจ้า เพลงที่สาม พระบิดา พระบิดา พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ขอพระนามพระองค์เป็นที่สรรเสริญบูชาพระเยซู เราร่วมคำอธิษฐาน ขอแผ่นดินพระองค์สำแดงเป็นจริง ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเรา ให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไร ให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ขอพระนามพระองค์เป็นที่สรรเสริญบูชาพระเยซู เราร่วมคำอธิษฐาน ขอแผ่นดิน พระองค์สำแดงเป็นจริง ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเรา ให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไร ให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเรา ให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไร ให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเรา ให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไร ให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติ ช่นไร ให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ พระเยซู เป็นที่รักของข้า พระเยซู ข้าจะไม่ละพระองค์ พระองค์นำข้าจากโคลนตมผงขี้ วางชีวิตข้าไว้บนศิลา ข้าจึงได้รู้ว่า รักพระองค์ มีพระองค์ แม้โลกนี้จะสูญสิ้นไป ข้ามีพระองค์ พระผู้ช่วย และทรงเป็นเพื่อน ข้าจะสรรเสริญพระองค์ตลอดชีวิตนิรันดร์ พระเยซูเป็นที่รักของข้า พระเยซู ข้าจะไม่ละพระองค์ พระองค์นำข้าจากโคลนตมผงขี้ วางชีวิตข้าไว้บนศิลา ข้าจึงได้รู้ว่า รักพระองค์ มีพระองค์ แม้โลกนี้จะสูญสิ้นไป ข้ามีพระองค์ พระผู้ช่วย และทรงเป็นเพื่อน ข้าจะสรรเสริญพระองค์ตลอดชีวิตนิรันดร์ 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 G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha g'awˬ yuˬ sheh yuˬ haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ pawˆ k'awꞈ g'a gaˬ la leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve, g'a k'awꞈ te la ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'e le ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Ceˇ mehˍ venˇ awˬ hk'aw lo ca laˬ ve, ca guiˇ la ve, ca chehˇ cawˇ ve law k'o, bon yehˬ chi ve teˇ maˬ le, G'uiˬsha geh teˇ geh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ pon, bon lawˬ tuˬ awˬ pon yehˬ miˉ hpaw ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh bon hu lawˬ laˇ ve, yaꞈ nyi ceh laˬ taˍ ve Naˇ sheˍ leh Kaoˍliˇ lo laˬ ve yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ le chi teˇ hkui cehˇ tuˬ laˇ sheˍ, ngaˬ hui laꞈ sheh htaꞈ leh haꞈ yuˬ laˇ le. Kehˬ, Naˇ sheˍ leh yawˇ ve awˬ chawˇ Kaoˍliˇ laˬ ve le, Kaoˍliˇ lo laˬ ve, bon lawˬ hpehˇ law k'o kaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ naꞈ uˉ te daꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Shawˉ teˇ shiˉ law k'o hk'a leh ngaˬ hui yaˇ yehˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve maˇ heˆ law k'o kaꞈ Sunday school htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ shiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ saˍ hpa ha pa liꞈ keu a kuiˬ awˬ hk'aw shawˉ teˇ shiˉ k'awꞈ hk'a leh yaˇ yehˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ shiˉ hpehꞈ ve chi pa taw leh shawˉ teˇ shiˉ k'awꞈ hk'a leh ngaˬ hui yaˇ yehˇ Sunday school awˬ moˍ awˬ vuiˬ yuˬ leh ngaˬ hui htaꞈ shehˍ k'ai laˇ tuˬ yoˬ le. Teˇ shiˉ le le hkawꞈ nyi a law k'o hk'a leh ngaˬ hui yaˇ yehˇ choˬ kaˬ lo liꞈ henˇ ve, tiˍ hteˆ henˇ ve, chi ve กลอง le cehˬ k'oˍ dawˆ henˇ ve teˇ g'uiˬ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ aˉ hk'aw chehˇ a leh, mui htuiˉ ceh k'ehˉ laˇ ve, maˇ heˆ kaꞈ chaw oˇ ceh teˇ guiˇ toˇ laˇ law k'o hk'e leh, k'awˇ naˍ liꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, hkawꞈ nyi hkawꞈ nyi a law k'o choˬ kaˬ lo bon yehˬ awˬ shiˍ laˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaꞈ hk'a dehꞈ a yiˉ yuˬ leh Laˇ huˍ hkawˇ Laˇ huˍ liꞈ kaꞈ maˍ piˇ leh sheh k'ai piˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hkawꞈ nyi a le, ngaˬ hui aˉ hk'aw chehˇ baˬ tcuh ve kehˉ พิเศษ le maˇ heˆ law k'o bon yehˬ awˬ shiˍ laˬ leh, bon yehˬ awˬ tehꞈ gu a ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh hiˆ la tuˬ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yaˇ nehˬ yaˇ nu G'uiˬsha ve kanˉ hk'aw teˇ geh ho te gaˇ ve nyi ma cawˬ law k'o, yaˇ ehˉ htaꞈ maˍ ve, yaˇ ehˉ htaꞈ sheh k'ai ve, ngaˬ hui ca la e maˆ Sunday school hpawˇ loˍ ve yoˬ le. Chaw loˍ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nyi ma cawˬ ve chaw law k'o awˬ g'aˇ piˇ leh bon lawˬ piˇ leh, nyi ma cawˬ law k'o hk'e leh, Sunday school maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh loꞈ la nyi henˇ yuˬ henˇ jawˬ leh awˬ hk'e leh, Sunday school hpawˇ g'a sheh k'ai laˇ tuˬ ve, yaˇ ehˉ hpawˇ g'a sheh k'ai laˇ tuˬ ve chaw loˍ jaˇ chehˇ ve pa taw leh, bon g'a lawˬ daꞈ sheˍ le, awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ cawˬ pa htaˇ สวัสดีครับ A suhˉ teˇ shiˉ htaˇ ngaˬ hui caˇ laˇ e maˆ awˬ moˍ lonˉ พิเศษ hpawnˬ daꞈ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ hk'a lonˉ gu teh taˍ ve kaꞈ te peuˬ a. Oˇ ve hk'aw a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ chawˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui geh kanˉ teˇ geh hu te tuˬ ve nyiˇ caˇ ngaˬ hui awˬ moˍ lonˉ haꞈ yuˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o awˉ lawˉ teˇ caˇ law k'o ngaˬ hui saˍ laꞈ neˇ la le, a ciˉ tuˬ maˍ พิเศษ teˇ hkui k'o chaw g'uˇ suhˍ awˬ tawˆ la tuˬ ve yoˬ maˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui ciˇ caˬ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ciˇ caˬ saˍ laꞈ, yaˇ nehˬ ve ciˇ caˬ saˍ laꞈ leh yaˇ ehˉ ve aꞈ sheh k'ai tuˬ ve ciˇ caˬ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ yoˬ. Nyiˇ caˇ teˇ caˇ law k'o awˬ chawˇ saˍ laꞈ a lanˍ, yawˇ Mexico mvuhˇmiˬ laˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ maˬ teˇ caˇ hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, yaˇ ehˉ chaw hkawꞈ nyi hkawꞈ nyi hiˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaˇ laˇ liꞈ kaꞈ maˍ leh awˬ ha shawehˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ la tuˬ ve awˬ ha teˇ g'uiˬ kaꞈ te leh ดนตรี hpawˇ kaꞈ cheuˬ ve ngaˬ hui aꞈ awˬ moˍ yaˇ leh awˬ moˍ yaˇ maˇ heˆ teˇ g'aˇ le le aꞈ yawˇ awˉ k'ai leh maˍ laˇ tuˬ ve naˉ. Chi pa taw leh, chi teˇ hkui ngaˬ hui yawˇ maˬ nyiˇ caˇ ve aꞈ ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ bon lawˬ piˇ leh ngaˬ hui ha lehˬ a k'a กรรมการ teˇ hpaˍ laꞈ sheh caˉ piˇ tuˬ yoˬ. G'uˇ suhˍ tawˆ la leh nawˉ ma nyiˇ caˇ. Ha lehˬ le, tuꞈ tuꞈ hkanˍ hkanˍ haꞈ haꞈ g'awˇ g'awˇ mawˬ a kaꞈ teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ ho te tuˬ nyi ma cawˬ leh dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh ngaˬ hui caˇ laˇ e maˆ awˬ moˍ yaˇ leuˆ yuˬ taˍ ve hk'aˇ suh teˇ geh bon lawˬ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ a le. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ te yoˬ. Nawˬ teh taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi htaꞈ nawˬ haꞈ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, nawˬ ve kanˉ te paˍ nyiˇ ca ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ taˍ peuˬ. Saˍ laꞈ neˇ la leh a ca la ve yehˬ k'a nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ maˬ dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'aw lo kanˉ teˇ geh hoꞈ te la gaˇ ve hk'e, nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh yuˬ leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh te puiˉ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ maˬ htaꞈ pa taw leh nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ, yawˇ maˬ htaꞈ pa taw leh nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon nawˬ yuˬ yehˇ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Te kuiˬ dawˇ kuiˬ k'ai kuiˬ la kuiˬ, oˇ kuiˬ yaw kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ nyi haꞈ shaˉ uˉ peunˍ sheh yuˬ leh nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh te puiˉ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ lehˬ teˇ ceuˬ le le te puiˉ teˇ ceuˬ le le shiˍ ve pa taw, nawˬ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve pa taw nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ leh nawˬ ve kanˉ hoꞈ te k'ai tuˬ awˬ pon nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Bon jaˇ le. Ngaˬ bon kuˬ hkawˇ teˇ taw g'aw tuˬ yoˬ le. K'aˇ meuˇ liꞈ 37 htaꞈ hpeuꞈ teh taˍ sheˍ le. Peuˬ ve teˇ yanˇ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh lawˬ tuˬ yoˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8, ka naˉ ehˉ 12. Hk'e te leh, Yeˍsuˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aˇ suh laˬ ve chaw lehˬ, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ k'ai. Co ha teꞈ piˇ lawˬ ve awˬ g'euˆ htaꞈ yawˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh lawˬ le. Nawˬ maˬ hk'aw lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ, Hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ ma naˍ miˆ bon. Teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ shaˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo hpanˍ ceˬ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, haꞈ shaˉ laˇ ve, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ piˇ laˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve nawˬ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ hawˉ lo jiˆ laˬ leh, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ a hkaw-anˬ g'a ve, nawˬ htaꞈ lawˬ hkawˉ tuˬ a hkaw-anˬ g'a ve pa taw, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, nawˬ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh biˇ lawꞈ hteˇ cawˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh gaˬ la taˍ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ kuiˬ, nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ te yaꞈ kuiˬ, k'oˆ yaꞈ dawˇ yaꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o kaꞈ, ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo lawˬ hkawˉ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ a ciˉ na yuˬ laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui peuˬ taˍ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ, kanˉ g'a te kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ g'oˬ sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ, ngaˬ hui ve nyi ma co ha yehˬ miˉ htaꞈ hpaw laˇ leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ sheˍ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ce maˍ ve lonˉ awˬ hk'aw lo daꞈ ve ceˇ cawˬ lonˉ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon piˇ laˇ taˍ ve nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui ceˇ cawˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo ceˇ cawˬ yaˇ hpehꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ hawˉ lo teˇ shiˉ le le bon lawˬ la chehˇ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ awˬ bon shiˉ naꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'a henˇ chehˇ ve awˬ pon nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ shiˍ la ve hk'a shuˍ, nawˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la leh nawˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve, nawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'a ca chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo nawˬ teˇ geh chehˇ piˇ leh nawˬ geh lo laˬ ve dawˇ shiˍ dawˇ pawnˍ g'a ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui chi teˇ co-e awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ hk'ehꞈ mvuh jaˇ ve htaꞈ pa taw leh teˇ pawˆ teˇ yanˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ htawˇ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ tuˬ teˇ hpaˍ tawˆ la chehˇ ve yoˬ. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, daꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ puiˉ leh daꞈ ve htaꞈ leuˆ yuˬ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ sheˍ. Leuˉ leh ngaˬ hui ceˇ cawˬ chi awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh, naˬ gawˬ ve maˇ chehˇ sha ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo htawˇ, nawˬ ve Awˬ ha hpu laꞈ sheh che dawˬ piˇ leh chehˇ a cawˬ sha ve a hkaw-anˬ, chehˇ a cawˬ sha ve awˬ bon shiˉ teˇ hpaˍ yuˬ k'awꞈ g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ sheˍ. A pa G'uiˬsha-oˬ, leuˉ leh ngaˬ hui ceˇ cawˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo co ha hpawˇ lo g'a sheh k'ai chehˇ ve ngaˬ hui ceˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ leh ngaˬ hui ceˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ nawˬ bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ-oˆ. Yawˇ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ ceˇ cawˬ chi teˇ maˬ htaꞈ g'a uˉ peunˍ g'a sheh k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon leh ceˇ cawˬ chi leuˉ leh co ha hpawˇ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, yawˇ hui sheh k'ai g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ geh lo laˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ yawˇ hui geh, yawˇ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ lawˇ piˇ sheˍ. Leuˉ leh ngaˬ hui ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve ceˇ cawˬ ve committee maˇ k'oˆ, ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ bon shiˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ sheˍ. Ceˇ cawˬ chi teˇ maˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon laꞈ sheh caˉ leh teˇ geh ho te g'a ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ sheˍ. A pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ mawˇ la peuˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ htawˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo laˬ leh bon lawˬ la gaˇ ve k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ htawˇ a shaꞈ mawˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw, k'ai laˬ haˍ ve htaꞈ pa taw leh maˇ k'oˆ, shiˍ k'oˍ piˇ paˍ chaw maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh maˇ k'oˆ, bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ hawˉ lo maˇ laˬ gaˬ ve ngaˬ hui chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ htawˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ, yawˇ hui chehˇ taˍ ve chehˇ kuiˬ awˬ ti lo nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na leh, co ha hpawˇ lo hk'a dehꞈ huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hpehꞈ g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ-oˆ. A pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, miˬguiˬ maˇ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ paˍ kanˇ paˆ yehˇ ve htaꞈ pa taw leh maˇ k'oˆ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ pa taw leh maˇ k'oˆ, shu shaꞈ peuˬ taˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ tawˆ la chehˇ ve mvuhˇmiˬ laiˉ mvuhˇmiˬ miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui caˇ laˇ e maˇ cehˇ cawˬ teˇ yanˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, bon yehˬ awˬ hawˉ lo dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ hk'aw lo bon g'a chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ g'a hpaw g'a ji toˇ chehˇ ve yoˬ. A shaꞈ teˇ hpaˍ g'a sho chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi hk'e ve mvuhˇmiˬ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo htawˇ, mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ paˍ teˇ hpaˍ ve nyi ma htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ yuˬ nuˇ laˇ g'a ve tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇ le le awˬ hk'oˆ lo daꞈ ve mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ paˍ, mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ leh, mvuhˇmiˬ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo chehˇ g'a ve mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ paˍ teˇ hpaˍ tawˆ la g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, shu shaꞈ peuˬ taˆ ve, bawˆ daꞈ chaw daꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ chehˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo htawˇ, nawˬ bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ sheˍ. A pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo lawˬ hkawˉ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ biˇ maˇ lawꞈ, biˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ geh cawˬ taˍ ve tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui lawˬ hkawˉ chehˇ ve lawˬ hkawˉ hkawˇ teˇ maˬ le le htaꞈ na yuˬ laˇ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo keu daꞈ cawˇ daꞈ ve awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˉ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh awˬ hk'aw chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˉ ve yoˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha. Aˍmenˍ. Hpu taˇ shaw ve, hpu taˇ shaw ve yaˇ miˇ awˬ moˍ le, shaw chehˇ htaˇ caˇ laˇ e maˆ hkawˉ yehˬ awˬ moˍ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ maˍ ve awˬ hk'aw lo nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha leh ca caˇ g'aꞈ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha g'aw yuˬ sheh yuˬ haꞈ shaˉ gaˬ laˇ ve pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo ngaˬ hui g'a k'awꞈ hpaw g'a k'awꞈ chiˇ mvuh la ve awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ maˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te yaꞈ dawˇ yaꞈ k'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ la leh, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ yuˬ leh ngaˬ hui htaꞈ chiˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha-oˬ, nawˬ piˇ laˇ naꞈ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo ngaˬ hui taˇ taˍ peuˬ. Taˇ tuˬ chi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'a taˇ ve ceh tiˉ ngaˬ hui nyi hk'aˇ maˇ g'a suh leh, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ taw co ha hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi ve G'uiˬsha-oˬ, hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Teˇ hkui ngaˬ hui k'a mvuh liꞈ teˇ maˬ k'awꞈ chiˇ mvuh te ve, k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 40, 40 caˇ meuˍ peuˬ k'o teˇ geh tuˬ leh k'a chiˇ mvuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ hkui saˍ laꞈ lonˉ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh nyi k'ai shaꞈ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, ka naˉ ehˉ 1 te leh 12. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, ka naˉ ehˉ 1 te leh 12. Paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ ve chaw teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ gu na-e piˇ ve. Yeˍsuˆ yaꞈ k'aw k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Raˍbiˆ-oˬ, chaw chi teˇ g'aˇ paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ taˍ ve lehˬ, a shu ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw le. Yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw laˇ, awˬ pa awˬ e ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw laˇ tehꞈ, yawˇ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw maˇ heˆ. Awˬ pa awˬ e ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw kaꞈ maˇ heˆ. Yawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a tawˍ leh tawˆ la tuˬ awˬ pon yawˇ chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ ve kanˉ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ kanˉ te maˇ hpehꞈ ve mvuhˇ hpeuꞈ awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'e k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, miˬ chaˇ hk'oˆ lo yawˇ ciˉ g'uiˬ hpeꞈ pfuhˍ leh, jeꞈ nehˆ te sheˍ leh, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ mehˆ shiˍ htaꞈ shehˍ piˇ ve yoˬ. Saˍloˍ g'uiˬ po lo k'ai leh tsuhˇ baˬ-oˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Seˍloˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, k'ai tcuh peuˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ k'ai leh ca tsuhˇ baˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ mehˆ mawˬ la leh k'awꞈ la ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ ve yehˬ awˬ paˇ awˬ ku lo chehˇ ve chaw hui lehˬ, yawˇ law lehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chaw hui k'oˆ ve, Chaw chi hpaˇ lehˬ, ponˬ laˬ htaˇ mui taˍ leh lawˬ lehꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ heˆ laˇ tehꞈ k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve, Yawˇ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve, Yawˇ maˇ heˆ. Yawˇ htaꞈ shuˍ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to k'oˆ ve, Nawˬ hui k'oˆ daꞈ chehˇ ve chaw lehˬ ngaˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ hui k'awꞈ k'oˆ ve, Hk'e te k'o, nawˬ ve mehˆ shiˍ hk'aˬ hk'e te mawˬ la ve le tehꞈ yawˇ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ jeꞈ nehˆ te leh ngaˬ ve mehˆ shiˍ htaꞈ shehˍ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Saˍloˍ g'uiˬ po lo k'ai leh tsuhˇ baˬ-oˬ tehꞈ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve hk'e, ngaˬ ca tsuhˇ k'awꞈ ca shiˆ hk'a ve teˇ yanˇ mehˆ mawˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui k'awꞈ k'oˆ ve, Yawˇ hk'aˬ lo k'ai le tehꞈ chaw oˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ na nyi ve teˇ yanˇ, ngaˬ maˇ shiˍ tehꞈ yawˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ hkui saˍ laꞈ lonˉ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui nyi ma gu leh bon hkawˇ htaꞈ teˇ geh haꞈ yuˬ-a veuˬ le. Awˬ viˉ paˍ shaꞈ daꞈ yeˬ laˬ le. Awˬ viˉ paˍ shaꞈ laꞈ, awˬ viˉ paˍ shaꞈ daꞈ yeˬ meh cehˇ-oˬ ve laˬ laˇ. Maˇ laˬ lawˬ le. Yawˇ aˬ miˍ haˉ k'oˆ laˇ ve awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi yawˇ cawˬ bon lawˬ laˇ, yawˇ htaꞈ bon cehˇ lawˬ laˇ, yawˇ chehˇ maˇ sha leh k'oˆ laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ laˬ lawˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh na tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh daꞈ kehˬ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ daꞈ kehˬ jaˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ htaꞈ maˇ taˍ uiˍ, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ ve pa taw, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ ngaˬ hui htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ la peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ k'awꞈ hpehꞈ la peuˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a leh, ngaˬ hui nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ leh nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ htawˇ laˇ dawꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ tawˇ yaw laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui peˬ pa a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ, mehˆ cuˉ paˍ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ hk'aw leh ka naˉ ehˉ 12 ceh meh awˬ leuˉ 13 kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aw k'ai ve teˇ htaˇ, awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ leuˉ leh g'aˇ hteꞈ na g'a tuˬ yoˬ. Mehˆ shiˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˬ miˉ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Mehˆ shiˍ daꞈ k'o hk'e leh nyi mawˬ ve le, nyi mawˬ puiˉ nyi mawˬ g'a k'o hk'e leh, hkui hteˆ poˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ poˬ puiˉ, suh kuiˬ naˬ kuiˬ kawˆ kuiˬ mawˬ k'o kaꞈ maˇ loꞈ e le. K'o mehˆ shiˍ chi daꞈ k'o hk'e leh ngaˬ hui awˬ to htaꞈ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ te laˇ g'a ve tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, mehˆ leh maˇ daꞈ law k'o, mehˆ cuˉ a ve law k'o hk'e leh, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ paˍ maˇ cawˬ law k'o, yawˇ k'ai chehˇ ve oˇ ve chi hk'aw hk'e k'ai ve le tehꞈ k'oˆ ve chi, yawˇ kaꞈ ca k'oˆ maˇ g'a, ca hk'awꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ a ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e piˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Mehˆ cuˉ paˍ paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ a ve chaw chi ve teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, awˬ laꞈ g'awˇ na piˇ ve le. Chi hpaˇ chi awˬ paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ a ve chi awˬ hk'e leh, a shu ve venˇbaˆ haꞈ pa taw leh le tehꞈ k'oˆ leh na piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, chaw chi ve hpaˇ awˬ hk'e leh awˬ pa awˬ e chaw hkawˇ maˇ na puiˉ leh paw la leh mehˆ cuˉ a ve, awˬ pa awˬ e venˇbaˆ pa taw leh, oˇ hpaˇ pa taw leh k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e maˇ k'oˆ a le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, chi hpaˇ paw la kaꞈ mehˆ cuˉ a ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve kanˉ tawˆ la tuˬ awˬ pon yawˇ mehˆ cuˉ a ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw leh teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo na g'a cawˇ ve, ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo g'a hkanˍ ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui dawˇ ve chi, venˇbaˆ te ve pa taw leh hpehꞈ la ve tiˉ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ la puiˉ a le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e leh venˇbaˆ pa taw leh ngaˬ hui g'a luˬ ve, venˇbaˆ pa taw leh ngaˬ hui g'a naˬ ve kaꞈ dawˇ la puiˉ a. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi mehˆ cuˉ paˍ chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ leh, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ htaˇ hk'a gaˬ gaˬ la ve chi awˬ hk'e leh, teˇ nyi hk'awꞈ ceh ve maˇ ca heˆ awˬ le. Maw jaˇ ve mehˬ chi ve yawˇ mehˆ cuˉ a ve, maw jaˇ ve awˬ hk'aw yawˇ mehˆ g'a cuˉ laˬ chehˇ ve, tuꞈ hkanˍ jaˇ hpehꞈ haˍ jaˇ ve awˬ hk'aw awˬ htaiꞈ awˬ hk'aw yawˇ g'a chehˇ ve le. Chi hk'e kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ leh, paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ a ve chaw chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ gu na-e piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la ve g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui te yaꞈ ve awˬ hk'aw hpehꞈ la ve maˇ heˆ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve, ngaˬ hui maˇ g'a te. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ ceuˬ oˇ ve ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te cawˇ le. Teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yanˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, chi hk'e hpehꞈ a laˇ k'o hk'e leh, g'aˇ hteꞈ hk'aˇ ve le. Nyi ma g'aˇ hteꞈ luˬ ve, G'uiˬsha venˇbaˆ g'aˇ hteꞈ taˍ ve, hpehꞈ g'a naˉ leꞈ law k'o, hpehꞈ g'a law hk'e k'o, bon yehˬ kaꞈ maˇ laˬ-o ve, bon kaꞈ maˇ lawˬ ve, liꞈ hpu kaꞈ maˇ g'aw ve, awˬ lawn k'o hk'e leh ngaˬ chi hk'e taw taw cawˇ caˇ leh chi hk'e te chehˇ kaꞈ chi hk'e le ve ngaˬ geh ca gaˬ la ve, chi hk'e le ve ca k'awꞈ hpfuhˇ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve haꞈ shaˉ laˇ cawˇ ve, ga laˇ cawˇ ve, lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi G'uiˬsha awˬ hk'e leh caˍ laˇ taw laˇ cawˇ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ keu laˇ ve, naˬ ve gawˬ ve kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ keu laˇ ve k'oˆ leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ nyi ma luˬ leh chi hk'e venˇbaˆ taˍ leh nyi ma i ve awˬ ceuˬ tawˆ la puiˉ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi mehˆ cuˉ paˍ chi ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, dawˇ yaꞈ leh nyi ma i tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ lawˬ. G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve, G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw tawˆ la tuˬ, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui g'a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hkanˍ g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ hk'aw tawˆ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve lawˬ. Leh G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve lawˬ. Shu aꞈ kaꞈ venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ loˍ. Nyi ma kaꞈ i tuˬ maˇ loˍ. Nyi ma kaꞈ luˬ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha awˬ hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh sheh yuˬ ga laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma taˍ leh G'uiˬsha haꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ tuˬ loˍ ve lawˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e taw taw ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ heˆ le. Maˇ kaꞈ maˇ kaˇ jaw sheˍ. Maˇ kaꞈ maˇ kaˇ jaw le. Maˇ shiˍ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'o toˇ ca te naˍ le. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ hk'oˆ oˉ k'oˍ mvuh cawˬ ve chi, ngaˬ hui oˉ k'oˍ mvuh hk'aˬ nyiˇ mvuh cawˬ ve g'aw g'a le. Hk'aˬ nyiˇ mvuh cawˬ ve g'aw g'a ceh taˇ k'oˆ piˍ ve ceh kaꞈ g'aw maˇ g'a sheˍ le ngaˬ hui maˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui ve oˉ k'oˍ mvuh chi hk'aˬ nyiˇ mvuh cawˬ ve taˇ hk'a gaˬ kaꞈ yawˇ g'aw nyi peuˬ ve, G'uiˬsha shiˍ peuˬ ve k'o, k'oˆ gaˇ ve a, i jaˇ ve a yiˇ maˇ te ve nawˬ ngaˬ hui maˇ oˉ k'oˍ mvuh hk'aˬ nyiˇ mvuh piˍ a yiˇ maˇ te, oˉ k'oˍ mvuh hk'aˬ hk'e k'ai g'a a yiˇ maˇ te leh a, chi hk'e cawˬ leh chi hk'e hpehꞈ ve a ceh baˬ ve a kaꞈ, G'uiˬsha chi a yiˇ te leh hk'aˬ nyiˇ mvuh cawˬ ve kaꞈ yawˇ g'aw nyi a ve k'oˆ laˇ chehˇ ve chi, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw haꞈ leh chi taw taw a yiˇ te laˇ chehˇ ve chi a, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la hpuˇ la ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh maˇ dawˇ maˇ gaˇ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ le. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ tawˆ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a hkanˍ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hpawˇ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e leh ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi law k'o, ngaˬ hui haˉ pui shiˍ yaꞈ k'aw hpuiˇ lo cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ maˇ te leh hkui sheh hteˆ keu law k'o naˬ ve le. Hkui sheh hteˆ keu leh naˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Po htawˇ, hkui sheh chi chaw ca hteˆ keu laˇ ve naˬ jaˇ. G'uiˬsha chi yawˇ daꞈ ve kanˉ tawˆ la tcuh gaˇ ve le k'oˆ ve chi maˇ k'awꞈ heˆ mehˍ laˇ ve k'o, nawˬ a mehˆ shiˍ teuˉ ehˍ piˇ a laˇ ve nyiˇ maˬ le, nyiˇ shiˍ le. Teˇ shiˍ ceh piˇ a laˇ leh k'o teˇ maˇ mawˬ cehˬ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ-oˬ. Nyiˇ shiˍ piˇ a laˇ ve le hk'a dehꞈ nyi tuˬ awˬ pon hk'e kaꞈ nawˬ maˇ nyi leh k'awꞈ hteˆ keu naˬ ve oˇ ve cawˇ taˍ-oˬ ve k'oˆ ve laˇ awˬ hkawˇ k'o le. Oˇ ve nawˬ k'awꞈ hteˆ keu ve cawˇ taˍ-oˬ ve k'o, nawˬ te ngaˬ te ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ ca leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma te yaꞈ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma maˇ te cawˇ ve venˇbaˆ te ve awˬ hk'aw g'a naˬ ve, g'a hpuˇ ve, g'a luˬ ve, g'a sheˆ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh cawˇ taˍ-oˬ ve k'oˆ ve chi g'a hkanˍ ve le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ taiˍ leh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw leh awˬ ceuˬ chi hk'e hpehꞈ la tcuh laˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ a yeˇ maˇ te leh awˬ ceuˬ chi hk'e hpehꞈ laˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ venˇbaˆ te yaꞈ peuˬ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ chi hk'e k'ai ve, ha k'aˉ laˇ-oˆ, gaˬ laˇ-oˆ le, k'awꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ-oˆ k'oˆ leh G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ tuˬ loˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve awˬ hk'aw, yaꞈ hk'aˇ chi hk'e le ve maˇ heˆ law k'o, hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ. Ngaˬ hui maˇ te yaꞈ ve awˬ hk'aw hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve kanˉ tawˆ la tuˬ hpehꞈ la tcuh laˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Mehˆ cuˉ paˍ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui caˉ leh k'awꞈ nyi k'ai teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mehˆ cuˉ a ve le naˍ, mehˆ maˇ cuˉ ve le naˍ, nawˬ ngaˬ hui meh mehˆ cuˉ paˍ hpehꞈ ve le tehꞈ, a shu yawˇ awˬ to dawˇ nyi tuˬ ve le. Ngaˬ hui teˇ hkui cawˬ kaˬ lo hpoˆ meuˇ a ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ na laˇ leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma mehˆ cuˉ a ve laˇ k'oˆ law k'o g'uiˬ yawˬ jaˇ le. Chi kaꞈ hk'e law law te g'uiˬ ve k'oˆ ve mehˆ g'uˇ e nyi a ve a, mehˆ maˇ cuˉ cuˉ e ve a. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ nyi k'ai sha le. Mehˆ cuˉ paˍ paw la kaꞈ mehˆ cuˉ a ve chaw chi ve teˇ g'aˇ chaw yawˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo mehˆ cuˉ a ve, mehˆ maˇ mawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh a, nga e jaˇ law le. Yawˇ awˬ to yawˇ shiˍ ve, ngaˬ mehˆ cuˉ ve lawˬ tehꞈ k'oˆ ve chi haꞈ yuˬ g'a leh a, hkanˍ yuˬ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Mehˆ cuˉ paˍ chi ve chi awˬ hk'e leh yawˇ awˬ to yawˇ mehˆ cuˉ a ve mehˆ maˇ mawˬ ve tehꞈ yawˇ shiˍ leh yawˇ haꞈ yuˬ g'a ve htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve htaꞈ g'a ve k'oˆ ve mehˆ cuˉ paˍ chi yawˇ awˬ to awˬ hk'aw mehˆ maˇ mawˬ a ve law, yawˇ mehˆ cuˉ a ve law tehꞈ yawˇ mawˬ yawˇ shiˍ leh yawˇ hkanˍ yuˬ g'a ve htaꞈ pa taw leh, mehˆ cuˉ paˍ chi ve mehˆ cuˉ a ve chi htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ shaˉ gu na e piˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui na g'a chehˇ-aw laˇ. Ngaˬ hui meh mehˆ mawˬ chehˇ ve yoˬ laˇ. Mehˆ mawˬ chehˇ ve law k'o daꞈ ve yoˬ le. Mehˆ cuˉ paˍ chi hk'e le ngaˬ hui mehˆ cuˉ a law k'o ngaˬ hui mehˆ cuˉ a ve law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh a, jawˬ tuˬ ve shiˍ la tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Mehˆ cuˉ paˍ chi awˬ hk'e leh a, mehˆ shiˍ awˬ htaꞈ hpawˇ ve mehˆ shiˍ awˬ to a ve mehˆ shiˍ chi cuˉ k'oˆ kaꞈ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ cuˉ ve htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ yawˇ nyi mawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ yawˇ nyi mawˬ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ ve mehˆ shiˍ chi a shu te a shu mawˬ tcuh laˇ ve le k'oˆ ve, chaw teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ meh k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ laˬ leh ngaˬ ve mehˆ shiˍ htaꞈ jeꞈ nehˆ te shehˆ laˇ leh, oˇ, Shiˉloꞈ g'uiˬ po ca tsuhˇ k'oˆ laˇ leh ca tsuhˇ baˬ leh ngaˬ mehˆ mawˬ la ve k'o, chi ve htaꞈ caˇ leh ka naˉ 13 awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ g'aw nyi k'ai chehˇ htaˇ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ a yiˇ te jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, oˇ ve teˇ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ cuˉ paˍ chi htaꞈ mehˆ mawˬ la tcuh g'a ve chi hk'e shinˉ nyi htaꞈ ca cawˇ ve k'o, shinˉ nyi htaꞈ cawˇ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, Hpaˍriˍsehˇ hui awˬ liˇ teh ve, Yuˇdaꞈ chaw awˬ hk'aw awˬ liˇ teh ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le, shinˉ nyi kanˉ taˇ te k'oˆ a ve. Hk'e k'o, chaw teˇ g'aˇ mehˆ cuˉ a ve mehˆ mawˬ la tcuh g'a ve mehˆ shiˍ haꞈ shaˉ ve a naˍ haꞈ shaˉ piˇ ve te ve chi awˬ hk'e leh, yawˇ shinˉ nyi kanˉ te-oˬ ve tehꞈ, oˇ hk'e shawˍ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, Hpaˍriˍsehˇ hui chi awˬ hk'e leh maˇ dawˇ cawˇ ve naˉ. Hk'e te leh, Hpaˍriˍsehˇ hui mehˆ cuˉ paˍ chi htaꞈ na piˇ ve, Nawˬ ve mehˆ shiˍ chi hk'aˬ hk'e te leh mawˬ la g'a ve le k'oˆ ve, chaw teˇ g'aˇ le, Yeˍsuˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ ngaˬ ve mehˆ shiˍ htaꞈ yawˇ hui jeꞈ nehˆ te leh shehˆ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ ca tsuhˇ baˬ leh mehˆ mawˬ la ve tehꞈ, mehˆ cuˉ paˍ chi chi hk'e hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Hpaˍriˍsehˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Chaw oˇ ve awˬ hk'e leh G'uiˬsha geh laˬ ve maˇ heˆ. Chaw oˇ ve G'uiˬsha geh laˬ ve maˇ heˆ. Neˇ haiˬ geh laˬ ve k'oˆ ve, awˬ lawn k'o, shinˉ nyi htaꞈ kaꞈ kanˉ te ve, shinˉ nyi htaꞈ kaꞈ maˇ ce ka, shinˉ nyi kaꞈ maˇ haꞈ shaˉ k'oˆ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh k'oˆ gaˇ ve, mehˆ cuˉ paˍ chi awˬ tehˬ awˬ na mehˆ shiˍ cuˉ a paˍ chi nyi ma awˬ hk'aw yawˇ ve mehˆ shiˍ te mawˬ laˇ paˍ oˇ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha geh laˬ ve tehꞈ yawˇ shiˍ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, mehˆ cuˉ paˍ chi yawˇ mehˆ te mawˬ laˇ ve awˬ hk'e neˇ geh awˬ laˬ ve maˇ daꞈ ve chaw lehˬ chi hk'e te maˇ g'a. G'uiˬsha geh awˬ laˬ ve maˇ heˆ k'o daꞈ ve awˬ ceuˬ te maˇ g'a neˬ chi, shu chi ma ma awˬ jaˇ awˬ hpoˆ chehˇ a paˍ chi hk'e k'oˆ ve htaꞈ Hpaˍriˍsehˇ g'a kaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpaˍriˍsehˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, mehˆ cuˉ paˍ, hk'e k'o mehˆ cuˉ paˍ-oˬ, nawˬ dawˇ ve hk'aˬ hk'e dawˇ le, nawˬ mehˆ shiˍ chi te mawˬ laˇ paˍ. Awˬ, yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve pawˇ lawˉ hpehꞈ, leh mehˆ kaꞈ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ, G'uiˬsha ve pawˇ lawˉ hpehꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, mehˆ cuˉ paˍ chi chi hk'e te haꞈ yuˬ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ Hpaˍriˍsehˇ chi maˇ haꞈ yuˬ le. Mehˆ cuˉ paˍ chi haꞈ yuˬ ve, mehˆ cuˉ paˍ chi, Ngaˬ mehˆ mawˬ la tcuh laˇ paˍ lehˬ G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ. Ngaˬ mehˆ mawˬ la tcuh laˇ paˍ lehˬ G'uiˬsha ve pawˇ lawˉ hpehꞈ teˇ g'aˇ yoˬ tehꞈ yawˇ chi hk'e te haꞈ yuˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Awˬ tehˬ awˬ na awˬ to awˬ hpawˇ lo, awˬ to hpawˇ lo, awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve mehˆ cuˉ a ve chi nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ nyi mawˬ ve. G'uiˬsha te ve kanˉ yawˇ shiˍ ve, G'uiˬsha te ve kanˉ yawˇ nyi mawˬ ve, chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo mehˆ cuˉ paˍ awˬ tehˬ awˬ na awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ to hpawˇ caˉ daꞈ leh mehˆ cuˉ paˍ chi G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e g'a ve awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ ve pa taw. Yaꞈ hk'aˇ, mehˆ maˇ cuˉ a ve Hpaˍriˍsehˇ chi awˬ hk'e leh a, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ loꞈ e tuˬ haˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Hpaˍriˍsehˇ leh Yeˍsuˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ htaˇ ngaˬ hui caˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ g'aw k'ai law k'o le. Hpaˍriˍsehˇ leh Yeˍsuˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ htaˇ, nawˬ aˬ htoꞈ ma te shiˉ nyi htaꞈ chi hk'e te ve le le. Aˬ ma te maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e te ve le. Nawˬ hui awˬ hk'e leh mehˆ cuˉ a ve pa taw leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha te ve maˇ mawˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te mehˆ cuˉ ngaˬ hui mehˆ mawˬ a ve k'o, hk'e te leh Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le Hpaˍriˍsehˇ htaꞈ, nawˬ hui mehˆ mawˬ a ve k'oˆ ve pa taw nawˬ hui venˇbaˆ cawˬ ve k'o, nawˬ hui mehˆ mawˬ a ve k'oˆ ve pa taw nawˬ hui venˇbaˆ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ mehˆ cuˉ paˍ chi awˬ hk'e leh a, ngaˬ mehˆ cuˉ a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha geh lo laˬ ve chaw yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw leh, mehˆ cuˉ paˍ chi G'uiˬsha ga piˇ ve htaꞈ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui caˇ leh awˬ hawˉ k'awꞈ nyi k'ai law k'o, co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve, awˬ tehˬ awˬ na awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve, co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve Hpaˍriˍsehˇ ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve Hpaˍriˍsehˇ hui chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ haꞈ shaˉ piˇ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ tehꞈ yawˇ hui maˇ haꞈ yuˬ. Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha geh laˬ ve tehꞈ yawˇ hui maˇ haꞈ yuˬ. Yawˇ hui awˬ to yawˇ hui mehˆ maˇ mawˬ. Yawˇ hui awˬ to yawˇ hui co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve tehꞈ nyi maˇ mawˬ ve Hpaˍriˍsehˇ le. Yawˇ hui awˬ to yawˇ hui mehˆ cuˉ a ve tehꞈ nyi maˇ mawˬ ve Hpaˍriˍsehˇ. Chaw teˇ g'aˇ paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ a leh chi taw taw tuꞈ ve chaw teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ shaˉ piˇ leh mehˆ shiˍ mawˬ la ve a, oˇ ha lehˬ leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve chi awˬ hk'e leh yawˇ hui maˇ nyi mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yaꞈ nyi shiˉ nyi ve awˬ liˇ htaꞈ te yaꞈ ve ce yawˇ hui nyi mawˬ chehˇ ve. Yawˇ hui co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve k'oˆ ve chi htaꞈ Hpaˍriˍsehˇ hui maˇ mawˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, awˬ to hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ hpehꞈ ve leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ga piˇ ve htaꞈ g'a ve, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e hpehꞈ ve, loꞈ e g'a ve chaw hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ga piˇ ve yawˇ hui maˇ haꞈ yuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui maˇ haꞈ yuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui awˬ to htaꞈ mehˆ cuˉ a ve k'oˆ piˇ ve htaꞈ yawˇ hui maˇ haꞈ yuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh k'oˆ gaˇ ve a, ngaˬ mehˆ cuˉ a ve law tehꞈ maˇ jawˬ ve chaw awˬ hk'e leh haꞈ shaˉ piˇ ve htaꞈ maˇ g'a naˍ ce. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui choˬ kaˬ lo hpoˆ chehˇ a ve ngaˬ hui oˉ k'oˍ hk'oˆ daˆ shiˍ tuˉ a ve ngaˬ hui chiˇ nyi k'o, awˬ g'euˆ ba tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ daˆ shiˍ cuˇ ve awˬ g'euˆ ba cawˬ a ve, nawˬ maˇ mawˬ nawˬ maˇ nyi k'o, nawˬ mehˆ shiˍ teuˉ cawˬ kaꞈ nawˬ maˇ mawˬ nawˬ maˇ nyi k'o, yaꞈ hk'aˇ nawˬ nyi a nyi k'o mawˬ ve le. Yaꞈ nyi co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve kanˉ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ kanˇ paˆ chi taw taw uiˍ leh hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ yawˇ hui nyi maˇ mawˬ. Yawˇ hui nyi mawˬ chehˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e leh shiˉ nyi ve awˬ liˇ htaꞈ te yaꞈ ve ce yawˇ hui nyi mawˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui maˇ nyi mawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ ce yawˇ hui nyi mawˬ chehˇ ve. Chi ve lehˬ Hpaˍriˍsehˇ ve taˇ heꞈ, Hpaˍriˍsehˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh Hpaˍriˍsehˇ lehˬ G'uiˬsha ga piˇ ve htaꞈ yawˇ hui maˇ g'a hpehꞈ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ hui mehˆ mawˬ ve tehꞈ nawˬ hui k'oˆ ve pa taw leh nawˬ hui venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ Hpaˍriˍsehˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve leh, Hpaˍriˍsehˇ chi awˬ hk'e leh a, yawˇ hui mehˆ cuˉ a leh mehˆ maˇ mawˬ ve chi hk'aˬ hk'e le ve ngaˬ hui g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, mehˆ cuˉ paˍ chi ve awˬ pa awˬ e kaꞈ kuˬ ve le. Awˬ lawn k'o hk'e leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve, yaꞈ nyi awˬ hk'e leh shiˉ nyi ve awˬ liˇ htaꞈ te yaꞈ ve htaꞈ pa taw leh hk'e k'oˆ leh a, Yuˇdaꞈ chaw awˬ hk'aw g'a g'aꞈ tawˆ tuˬ ve, awˬ liˇ g'a yehˇ tuˬ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiꞈ chi hk'e ce ce gaˬ ve htaꞈ pa taw leh k'oˆ leh, Hpaˍriˍsehˇ chi hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, mehˆ cuˉ paˍ chi ve awˬ pa awˬ e kaꞈ kuˬ ve le. Ngaˬ hui caˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ g'aw k'ai k'o mawˬ. Kuˬ leh na nyi, nawˬ yaˇ chi paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ a ve yoˬ laˇ? Yoˬ. Awˬ pa awˬ e kaꞈ yoˬ. Ngaˬ yaˇ chi paw la htaˇ hk'a gaˬ, paw la htaˇ te ve laˇ leh awˬ hk'e leh, uiˍ taˆ la htaˇ hk'a gaˬ mehˆ cuˉ a ve yoˬ. Mehˆ maˇ mawˬ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve teˇ hkui mehˆ mawˬ la ve chi hk'aˬ hk'e te leh mehˆ mawˬ la ve chi ngaˬ hui kaꞈ maˇ shiˍ. Ehˉ maˇ heˆ ve leh yawˇ kaꞈ uiˍ ve leh yawˇ htaꞈ na nyi tehꞈ k'oˆ leh awˬ pa awˬ e chi Hpaˍriˍsehˇ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve le. Chi hk'e k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ pa awˬ e chi maˇ shuˍ shaꞈ gaˇ ve le. Hpaˍriˍsehˇ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te leh, nawˬ chi hk'e te ve oˇ hk'e te ve k'oˆ leh, suhˉ jeˬ la ve yawˇ hui maˇ hkanˍ gaˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ awˬ yaˇ chi kuiˬ g'aˇ ve, yawˇ ve awˬ yaˇ paˍ chi kuiˬ g'aˇ ve le. Chi hk'e pa taw leh k'oˆ gaˇ ve a, co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ leh mehˆ maˇ mawˬ ve chaw G'uiˬsha te ve kanˉ yawˇ hui nyi maˇ mawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui maˇ haꞈ yuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te chehˇ ve kanˉ yawˇ hui maˇ nyi. Yaꞈ kuiˬ aꞈ ceh yawˇ hui awˬ hkuiˉ puiˍ te leh yawˇ hui nyi chehˇ ve, chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'ai tuˬ haˍ ve yoˬ. Yawˇ hui mehˆ cuˉ a ve tehꞈ yawˇ hui maˇ jawˬ chehˇ ve co ha hpawˇ lo yawˇ hui nyi maˇ mawˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha peu laˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te chehˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ hui nyi maˇ mawˬ. Leuˉ leh, mehˆ cuˉ a ve awˬ pa awˬ e k'oˆ piˇ ve, ngaˬ yaˇ chi awˬ paw la kuiˉ la kaꞈ mehˆ cuˉ a ve yoˬ k'oˆ piˇ ve htaꞈ yawˇ hui maˇ na, yawˇ hui maˇ yonˍ le. Hpaˍriˍsehˇ chi maˇ na maˇ yonˍ. Aˬ htoꞈ ma te maˇ na maˇ yonˍ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ pa awˬ e chi hk'e k'oˆ piˇ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ yonˍ law le. Nawˬ pa nawˬ e kaꞈ chi hk'e k'oˆ ve law vaˬ maˇ k'oˆ, teˇ pawˆ mehˆ cuˉ paˍ htaꞈ k'awꞈ na ve le. Teˇ pawˆ mehˆ cuˉ paˍ htaꞈ k'awꞈ na sheˍ ve Hpaˍriˍsehˇ chi. Chi pa taw leh, awˬ pa awˬ e k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na. Co hpawˇ ha hpawˇ mehˆ maˇ mawˬ puiˉ ve chaw, co hpawˇ ha hpawˇ mehˆ maˇ mawˬ mehˆ cuˉ a ve chaw chi awˬ hk'aw leh, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ na ce, maˇ haꞈ yuˬ maˇ yonˍ le. Co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chi awˬ hk'aw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ htaꞈ yawˇ hui maˇ haꞈ yuˬ. Mehˆ cuˉ paˍ chi awˬ hk'aw leh nawˬ ve mehˆ shiˍ htaꞈ te na e laˇ paˍ chi awˬ hk'aw leh a shu le, a shu hehˉ le tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve prophet tehꞈ yawˇ haꞈ yuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Hpaˍriˍsehˇ hui chi awˬ hk'aw leh, nawˬ chi awˬ hk'aw leh nawˬ mehˆ shiˍ htaꞈ gu na e laˇ paˍ shinˉ nyi a kanˉ te paˍ chi htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ k'awꞈ k'oˆ ve law, nawˬ hk'aw leh venˇbaˆ awˬ hk'aw paw la ve pa taw, chaꞈ chiˆ jaˇ ve pa taw leh le, nawˬ hk'aw leh chi hk'e k'oˆ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, mehˆ cuˉ paˍ yawˇ chi hk'e te deˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ htaꞈ yawˇ hui maˇ haꞈ yuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve awˬ ceuˬ yawˇ hui maˇ haꞈ yuˬ. Yawˇ hui dawˇ a ve, yawˇ hui yonˍ a ve, yawˇ hui mawˬ ve awˬ ceuˬ ceh yawˇ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Co hpawˇ ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chi awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ le. Co hpawˇ ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chaw chi awˬ hk'aw hk'e le ve chaw k'awꞈ hpehꞈ sheˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, a shu yawˇ awˬ to yonˍ gaˇ ve htaꞈ ceh yonˍ ve, a shu yawˇ awˬ to yonˍ gaˇ ve htaꞈ ceh yonˍ ve, G'uiˬsha Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yonˍ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ yonˍ. Ngaˬ hui yonˍ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh yonˍ ve k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'aw leh, Hpaˍriˍsehˇ chi ve teˇ g'uiˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ cuˉ a ve chaw chi ve teˇ g'aˇ paw la kaꞈ, mehˆ cuˉ a ve chaw chi ve teˇ g'aˇ gu na e piˇ ve chi awˬ hk'aw leh, oˇ chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha maˇ heˆ k'o te maˇ g'a, chi G'uiˬsha geh laˬ maˇ heˆ k'o te maˇ g'a k'oˆ cawˇ ve kaꞈ, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve yawˇ hui nyi maˇ mawˬ leh, chaw chi ve hpaˇ awˬ hk'aw leh shinˉ nyi htaꞈ maˇ ce ka maˇ haꞈ shaˉ ve law, venˇbaˆ cawˬ ve law tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, awˬ pa awˬ e chi ma k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na. Mehˆ cuˉ paˍ awˬ to k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na. Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na e laˇ ve k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ taˍ uiˍ chiˇ mvuh cawˇ ve kaꞈ maˇ te. Yawˇ yonˍ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi, Hpaˍriˍsehˇ hui yonˍ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aw leh, shinˉ nyi awˬ liˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve htaꞈ ceh yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh oˇ ve htaꞈ ceh yawˇ yonˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ te a ve kanˉ chi htaꞈ yawˇ maˇ yonˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te a ve kanˉ chi htaꞈ yawˇ maˇ haꞈ yuˬ. Co hpawˇ ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chi awˬ hk'aw leh, a shu yawˇ yonˍ gaˇ ve htaꞈ ceh yonˍ ve ce. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ yonˍ, maˇ haꞈ yuˬ g'a. Chi hk'e le ve chaw lehˬ, co hpawˇ ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chaw hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ chehˇ ve chaw yoˬ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a chehˇ ve yoˬ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na te chehˇ ve chi G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw te chehˇ ve yoˬ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ leh g'aꞈ te chehˇ ve yoˬ laˇ. Maˇ heˆ leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ceh ngaˬ hui yuˬ tiˍ leh te chehˇ ve laˇ. Oˇ hk'e te chehˇ law k'o lehˬ, mehˆ shiˍ mawˬ a kaꞈ co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ mawˬ a kaꞈ co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chaw hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve kanˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te. Ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh leh ngaˬ hui peˬ awˬ ngaˬ hui ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ to a ceh awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh te chehˇ ve chaw lehˬ, Hpaˍriˍsehˇ hk'e le co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chaw chi awˬ hk'aw leh hk'aˬ hk'e le te gaˇ puiˉ jaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chaw chi awˬ hk'aw leh shu htaꞈ suhˉ jeˬ gaˇ puiˉ jaˇ ve ce. Shu htaꞈ suhˉ jeˬ gaˇ puiˉ jaˇ ve. Hpaˍriˍsehˇ chi mehˆ cuˉ paˍ chi htaꞈ kuˬ leh na nyi ve, Nawˬ ve mehˆ shiˍ chi a shu te mawˬ laˇ ve le. Ngaˬ ve mehˆ shiˍ chi Yeˍsuˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ ngaˬ ve mehˆ shiˍ htaꞈ yawˇ ve jeˬ nehˆ te shehˆ laˇ leh mawˬ ve le. Hk'e k'o hk'e leh a, nawˬ ve mehˆ shiˍ te mawˬ laˇ paˍ chi ve chi awˬ hk'e leh a, G'uiˬsha geh laˬ ve maˇ heˆ. Shinˉ nyi kaꞈ maˇ haꞈ shaˉ ve chaw, yawˇ hk'e leh neˇ geh laˬ ve yoˬ tehꞈ Hpaˍriˍsehˇ chi hk'e k'oˆ ve. Chaw awˬ paˇ keu chehˇ ve chi ma ma hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Oˇ hk'e G'uiˬsha geh laˬ ve maˇ heˆ k'o hk'e daꞈ ve kanˉ lehˬ maˇ te heˆ ne k'oˆ leh, mehˆ cuˉ paˍ chi a yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le, Hpaˍriˍsehˇ chi k'awꞈ na nyi ve k'o, Nawˬ hk'aˬ hk'e dawˇ ve le. Nawˬ ve mehˆ shiˍ te mawˬ laˇ paˍ chi a, ngaˬ ve mehˆ shiˍ te mawˬ laˇ paˍ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve ปรเทศ yoˬ, เป็นผู้เผยพระวจนะ le, ของพระเจ้า, G'uiˬsha ve ปรเทศ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, mehˆ cuˉ paˍ chi chi hk'e te hkanˍ yuˬ ve. Chi hk'e te hkanˍ yuˬ htaˇ, Hpaˍriˍsehˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Nawˬ lehˬ yaꞈ nyi shinˉ nyi te yaꞈ ve chaw htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha geh laˬ ve chaw k'awꞈ k'oˆ ve pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw bon yehˬ hk'aw g'aꞈ tawˆ piˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw g'aꞈ tawˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ le g'aꞈ k'oˍ piˇ ve yoˬ. Chi ve chi awˬ hk'e leh co hpawˇ ha hpawˇ mehˆ cuˉ a paˍ te gaˇ jaˇ ve le. Shu htaꞈ suhˉ jeˬ ve, shu htaꞈ suhˉ jeˬ ve, shu htaꞈ tawˆ cheˆ ve, shu htaꞈ g'aꞈ k'oˍ ve, chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chaw te gaˇ jaˇ ve ce. Hpaˍriˍsehˇ chaw chi ve teˇ g'uiˬ mehˆ cuˉ paˍ chi mehˆ mawˬ la ve chi ha lehˬ leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh teˇ geh ha lehˬ ha k'a bon yehˬ hk'aw chehˇ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ mehˆ cuˉ paˍ chi htaꞈ bon yehˬ hk'aw g'aꞈ tawˆ piˇ ve yoˬ. Nawˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ pa taw, nawˬ venˇbaˆ awˬ hk'aw paw la ve chaw hpehꞈ ve leh tehꞈ, Hpaˍriˍsehˇ chi mehˆ cuˉ paˍ chi hk'e k'oˆ piˇ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na k'o chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo paw la ve tiˉ yoˬ le. Venˇbaˆ te ve pa taw leh venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ, taˇ dawˇ yaꞈ piˇ. Venˇbaˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo paw la kuiˉ la kaꞈ cawˬ ve pa taw leh venˇbaˆ te ve k'o, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ ngaˬ hui shu mawˇ hk'awˇ caˇ tuˬ ve ngaˬ hui maˇ maˍ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ awˬ pa awˬ e htaꞈ k'awꞈ deˇ daꞈ la tuˬ ve ngaˬ hui awˬ pa awˬ e maˇ maˍ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ liꞈ henˇ yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ saˍ laꞈ awˬ pa awˬ e htaꞈ chaw mawˇ maˇ shawˍ maˇ caˆ te k'oˆ ve maˇ maˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi uiˍ la laˇ teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Chaw mawˇ maˇ shawˍ maˇ caˆ yawˇ hui hk'aˇ yawˇ te puiˉ la ve yoˬ. Hk'aw caˇ puiˉ la ve yoˬ. Heˍ puiˉ la ve yoˬ. Maˇ heˆ maˇ ngawˬ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ te puiˉ la ve a ma pa taw leh le. Chaw maˇ maˍ kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ puiˉ la ve chi awˬ hk'e leh, venˇbaˆ ve awˬ pfuhˇ ma paw la kuiˉ la kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw cawˬ ve pa taw leh, hk'e k'o chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ kehˬ mehˆ venˇbaˆ yaˇ tiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaꞈ nyi Hpaˍriˍsehˇ chi awˬ hk'e leh, yawˇ hui awˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve chaw shawˍ leh, mehˆ cuˉ paˍ chi htaꞈ maˇ daꞈ kehˬ ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw shawˍ leh g'aꞈ tawˆ piˇ ve, suhˉ jehˬ ve le. Suhˉ jehˬ piˇ ve, g'aꞈ k'oˍ piˇ ve chi awˬ hk'e leh Hpaˍriˍsehˇ hui te ve, co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chi awˬ chi ve hk'e le ve htaꞈ te gaˇ ve ceˇ. Awˬ tehˬ awˬ na k'o hk'e leh chaw yaˇ htaꞈ suhˉ jehˬ leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te tuˬ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve. G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ chaw yaˇ suhˉ jehˬ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui chaw yaˇ suhˉ jehˬ tuˬ ve a hkaw aˬ maˇ cawˬ le, G'uiˬsha ceh tiˉ cawˬ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chaw chi awˬ hk'e laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui suhˉ jehˬ chehˇ ve le. Bon lawˬ ve kaꞈ chi hk'e te ve chi pa taw leh chi hk'e ve maˇ daꞈ kehˬ, oˇ hk'e maˇ daꞈ kehˬ ve peuˬ a, chi hk'e te lawˬ ve chi pa taw ngaˬ bon maˇ ca lawˬ ve, ngaˬ bon maˇ ca, bon yehˬ maˇ ca k'ai-o le, yawˇ chi hk'e te te ve pa taw leh k'oˆ leh chi hk'e laˬ ve le. Chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh, co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ chehˇ ve, co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ chehˇ ve chaw chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le te gaˇ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, shu ve a shaꞈ htaꞈ ca uˉ peunˍ gaˇ ve le. Shu ve a shaꞈ ca uˉ peunˍ gaˇ ve, yaꞈ sheh suhˉ jehˬ ve chi awˬ hk'e leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo paw la ve mehˆ cuˉ paˍ oˇ hk'e k'oˆ ve leh suhˉ jehˬ ve le. Maˇ daꞈ kehˬ k'oˆ ve, shu ve a shaꞈ ca uˉ peunˍ gaˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, mehˆ cuˉ paˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve, mehˆ cuˉ paˍ chehˇ hpehꞈ ve kaꞈ maˇ chehˇ tcuh g'aꞈ k'oˍ piˇ ve, haˉ tawˆ e lo nawˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aw taˇ chehˇ, nawˬ maˇ daꞈ kehˬ ve chaw leh k'oˆ leh g'aꞈ tawˆ piˇ ve, shu ve a shaꞈ htaꞈ ca uˉ peunˍ ve, shu ve a shaꞈ hk'aˬ hk'e te gaˇ ve shu a hkaw aˬ cawˬ ve kaꞈ maˇ na leh, yawˇ ca uˉ peunˍ leh yawˇ te piˇ ve le. Chaw yaˇ htaꞈ uˉ peunˍ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ceh tiˉ cawˬ ve, chaw yaˇ uˉ peunˍ maˇ hpehꞈ. Chaw yaˇ awˬ to htaꞈ chaw yaˇ ca uˉ peunˍ maˇ g'a. A shu kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Yeunˇ hkanˍ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yawˆ yan leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ tuˬ ceh loˍ ve chaw yaˇ chaw. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ suhˉ jehˬ ve, chaw yaˇ ve a shaꞈ uˉ peunˍ ve, hpehꞈ gaˇ ve k'ai tcuh gaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai tcuh shehˍ hpaˇ chaw G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ ve chaw chi awˬ hk'e leh awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ yawˇ hui te ve leh, Hpaˍriˍsehˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ lehˬ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo paw la ve venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ pa taw leh, tawˆ e le ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aw taˇ chehˇ tehꞈ mehˆ cuˉ paˍ chi hk'e k'oˆ piˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ awˬ hk'e leh venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui awˬ hk'e leh, Hpaˍriˍsehˇ k'oˆ ve le, ngaˬ hui awˬ hk'e leh Moˉseˍ ve awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve, ลูกศิษย์ leh Moˉseˍ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve tehꞈ, Hpaˍriˍsehˇ chi hk'e k'oˆ ve, nawˬ awˬ hk'e leh maˇ daꞈ kehˬ ve chaw, ngaˬ hui hk'e leh Moˉseˍ ve awˬ laꞈ g'awˇ maˇ heˆ tehꞈ Hpaˍriˍsehˇ chi mehˆ cuˉ paˍ chi hk'e k'oˆ piˇ ve. Co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chaw awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a gaˇ jaˇ ve ceˇ. Co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chaw awˬ meꞈ awˬ hponˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve. Ngaˬ hui awˬ Moˉseˍ ve awˬ laꞈ g'awˇ le, ngaˬ hui awˬ Moˉseˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ Moˉseˍ ve hkawˇ na leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a leh haꞈ shaˉ chehˇ ve, Moˉseˍ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ taꞈ pehˇ, Moˉseˍ ve liꞈ henˇ yaˇ chi hk'e shawˍ ve le. Yawˇ hui awˬ cheuˬ jaˇ awˬ daꞈ jaˇ oˬ ve teˇ hk'ehꞈ chehˇ a ve oˇ hk'e le shawˍ ve. Co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chi awˬ hk'e leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve ceˇ. Co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chi awˬ hk'e leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a gaˇ jaˇ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, awˬ to awˬ tehˬ awˬ na awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve mehˆ cuˉ a ve chaw chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ g'a leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na e piˇ ve htaꞈ g'a ve. Co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ ve chi awˬ hk'e leh a shu yawˇ awˬ to mehˆ cuˉ a ve tehꞈ yawˇ maˇ jawˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui maˇ nyi mawˬ leh, a shu yawˇ ve a loˍ, a shu yawˇ te gaˇ ve, a shu yawˇ yonˍ gaˇ ve awˬ ceuˬ ceh yonˍ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te ve pa taw leh, G'uiˬsha ga piˇ ve yawˇ hui maˇ g'a. Chaw chi hk'e ve teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e leh co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chaw chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha te cawˇ ve kanˉ, G'uiˬsha hpehꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ htaiꞈ htaꞈ yawˇ ca hiˉ chehˇ ca hiˉ hpehꞈ ve, chaw haꞈ suhˉ jeˬ ve, chaw haꞈ uˉ peunˍ ve leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a gaˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve chi hk'e le ve chi co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve ce. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ tehˬ awˬ na mehˆ shiˍ mawˬ ve yoˬ law laˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ tehˬ awˬ na mehˆ shiˍ maˇ mawˬ leh G'uiˬsha ga laˇ leh mehˆ shiˍ mawˬ la ve chaw hpehꞈ ve yoˬ law laˇ. Maˇ heˆ leh ngaˬ hui co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve Hpaˍriˍsehˇ hui hk'e le, ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ ve, ngaˬ hui cheuˬ ve, shu a pa taw leh shu hk'aˬ hk'e k'ai g'a yaꞈ piˇ k'oˆ leh shu a ceh shu a ngaˬ hui venˇbaˆ taˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ-aw laˇ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le ve teˇ hk'ehꞈ teˇ htaiꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ to hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui jawˬ leh, mehˆ maˇ mawˬ law, mvuhˇ hpeuꞈ law tehꞈ sheˍ leh awˬ g'euˆ haꞈ loˍ ve chaw awˬ g'euˆ g'a htaˇ k'ai g'a ve yoˬ. Mehˆ shiˍ mawˬ ve dawˇ ve chaw teˇ g'aˇ taˇ hkuiˇ awˬ g'euˆ maˇ cawˬ piˇ law k'o, yawˇ te toˇ haˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le ve teˇ ceuˬ chaw hpehꞈ chehˇ le. Awˬ tehˬ awˬ na awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo mehˆ cuˉ a leh mehˆ mawˬ la ve chaw hpehꞈ laˇ. Maˇ heˆ leh co ha hpawˇ mehˆ cuˉ a ve Yeˍsuˆ gu na e laˇ ve chaw hpehꞈ laˇ. Maˇ heˆ leh maˇ gu na e laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi co kaꞈ ngaˬ huiˉ ma awˬ to co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve law tehꞈ maˇ jawˬ leh, mehˆ cuˉ chehˇ sheˍ ve chaw hpehꞈ chehˇ-aw laˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ peuˬ ve hk'e le haꞈ k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le Hpaˍriˍsehˇ hk'e le a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh leh, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hiˉ yuˬ veh yuˬ leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ te cawˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te yuˬ, ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law k'o, haꞈ k'aˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ, ponˬ laˇ hpehˇ laˇ-oˆ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve a loˍ, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ geh laˬ ve nawˬ te laˇ ve awˬ ceuˬ tehꞈ ngaˬ hui mawˬ leh haꞈ yuˬ leh yonˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve mehˆ shiˍ htaꞈ hpeuꞈ mawˬ laˇ-oˆ. Mehˆ shiˍ htaꞈ ngaˉ laˇ-oˆ. Nyi mawˬ tcuh laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ sheˍ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ sheˍ yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ leh ngaˬ hui ha lehˬ k'a g'a ponˬ laˬ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw chehˇ maˇ g'a ve, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo laˬ maˇ g'a ve, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ ponˬ laˇ-oˆ. Leh nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ la tuˬ awˬ pon nawˬ shiˍ yuˬ sheˍ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw awˬ pon law k'o Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon gu teh taˍ ve daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ leh nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve nyi ma mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh yuˬ sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ leh sheh yuˬ g'awˬ yuˬ ga laˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ ceuˬ le le nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ coˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ hui htaꞈ co ha hpawˇ lo ve saˍ laꞈ lonˉ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ, yawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon caˇ leh naꞈ piˇ le hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ ve saˍ laꞈ ma na miˇ bon htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hpu taˇ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve a viˉ leˇ meˍ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. K'a muiˬ liꞈ awˬ tan saˍ laꞈ htuˉ sheˍ htaˇ po htaˇ la kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ hkui hpehˇ ve k'a muiˬ liꞈ k'a tuˬ ve 112 le. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 112 caˇ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ geh tuˬ leh k'a chiˇ mvuh la tuˬ. yoˬ.